Rasoi kau, dasar ikan. Nah, ini nah, yuk. Oke, saya puji kau. Salah, salah. Kau ngomongin aku ya? Eh, salah. Hoi. Meletek dewek, meletek. Action. Kak. Terus. Kakak becewekan. Yang belum beruntung. Kosong, kosong. Apa? Anda tidak mengenal saya? Amira_meletekdewek. Oleh-oleh. Ah, gitu. Jemuk jipuk je.